Tema di asfalt tabata tin un diskushon tambe, nos por a mira no solamente den parlamento pero tambe den komunidat, mi koleganan tambe a hasi referensia na dje, e diskushon entre otro di kua kaminda ta haña promé òf no. Por a tuma ehèmpel e kaminda ku tin na Santa Cruz entre otro, asta nos por a mira turistanan òf e hendenan ku ta doño di propiedatnan den San Fuego ta reklamá ku nan no ta bin nunka den aanmerking. En todo kaso nos por a mira tambe prensa hulandes a ekspresá ku nan a kombersá ku siudadanonan i nan a sinti ku nan a kore drecha tur kos promé ku e famia real bin. E krítikanan aki sigur ta uno ku Minister Presidente ta tuma den konsiderashon ku lokual ta fiha e maneho. Sí, sigur. Mi ta, nos ta habrí i semper nos a skucha tur esakinan. Den Parlamento tabata tin sierto krítikanan, manera mi a bisa den Parlamento tambe e ta e listanan ku DOW ta produsí i DOW ta indiká kon e ta yega na su prioridatnan, manera e kolega John Watts tambe a puntra awor e tokante DOW. DOW a splika tambe dikon sierto kamindanan, por ehèmpel ku e kaminda di Kibaima pa Tanki Flip ta un kaminda hopi importante i ku ta wòrdu gefaseerd, drechá. I bèrdat, e siudadano di San Fuego tin rason, so Santa Cruz ta e e parti di Aruba ku mas a wòrdu neglishá den e último añanan aki. Durante ocho aña di e gobièrnu promé ku nos no a haya atenshon i durante ku nos a drenta den gobièrnu tabata masha poko nos tabata tin e chèns pa hasi algu. E kartera tabata e tempu bou di kolega eks minister Otmar Oduber e tempu einan ku a kuminsá pone poko atenshon na Santa Cruz. Pero e ora e pandemia a dal i mester a stòp atrobe. Dus awor akinanan den e prioridatnan ku DOW ta pone, ta bai mira tambe unda tin mester mas atenshon. Pa loke ta trata e prensa hulandes, manera bo ta bisa, mi a tuma nota di un un programa na Hulanda den kual nan a trese punto aki padilanti i nan a puntra mi tambe, un periodista a puntra mi, el a bisa kiko bo ta pensa awo di e kritika ku tin ku ora rei bin ta kore drecha tur kos, hasi Aruba bunita, hasi Aruba limpi. Anto m'a bis'é, Manera tur bon rubiano, ora bo sa bo ta haña bishita, bo ta hasi bo kas bon limpi, bo ta drecha tur kos, bo ta hasié mas bunita posibel, tin hende hasta kumpra mata nobo pa pone na entrada. Tur esei ta komo bon rubiano nos ta hasi. Awor, mare ta bèrdat ku dor ku rei a bin nos a kore drecha tur kos kaminda ku el a pasa, esei no tabata e kaso. Aki dilanti a haya un recap i esei no ta pasobra rei a bin, esei tabata planifiká tambe kaba. Tabata tin sierto retonan ku riolering aki dilanti ku boso na mes a yega. Di mustra un biaha kon e awa ta ta lanta, dus mester a traha riba esei i p'esei ki dilanti a haya e atenshon. Pero manera nan a bisa na e programa di Hulanda, na Hulanda meskos, kaminda ku rei bai, nan ta drecha tur kos tur kaminda promé ke bai. Akinanan nos tin nos atenshon, nos no tin e fondonan nesesario p'e, pero nos ta bai traha riba dje si. Ku nos kareteranan na Aruba ta den mal kondishon, esaki no ta un sekreto. Mi ta kere nos tur a mira kiko ta e kiko ta pasando riba nos kareteranan di asfalt. Pakiko nos kamindanan ta den mal kondishon? Pa promé, pasobra durante dos aña largo no tabata tin invershon den nos kareteranan. Na momento ku e pandemia a bati na nos porta, bo por bisa ya ainda pa 2020 tabata tin poko fondo pa por a usa, pero 2021 i 2022 nos no por a aloká fondo pa asfalt. Nos mester a aloká e fondonan aki pa salba bida di hende, pa atendé ku e pandemia, pa atendé ku e krísis i tur e plaka ku mester a bai pa yuda tur esnan ku ta tin mester di ayudo. E prioridat a bai n'e ser humano i no n'e asfalt durante di añanan aki. Pero tambe nos ta mira ku kambio klimátiko ta hunga un papel kinan na Aruba mas i mas grandi. Kambio klimátiko ta pasobra bo ta mira ku tur kos, e temperatura di e awa, temperatura di eigenlijk henter mundo ta oumentando, e ta pone tambe ku tin mas yobida. Nos no ta haya hopi molèster di orkannan, danki Dios, pero yobida sí a bira hopi mas frekuente. I ora yobida bira mas frekuente i mas fuerte, manera nos ta mirando ta pasa na Aruba, e tin su impakto riba nos kamindanan. Nos kamindanan, loke nan ta yama e levensduur, e e siklo di bida di un kaminda ta bira mas kòrtiku. Bo tin ku mantené mas lihé òf bo tin ku drech'é mas lihé. Tambe nos a mira ku den e último añanan, promé ku pandemia, falta di fondo pa mantenshon a hasi ku e kamindanan eksistente kaba a a kai atras pasobra no tabata mantené hasi mantenshon preventivo pasobra mayoria di e fondonan tabata bai pa traha kaminda nobo i no pa drecha e kamindanan eksistente. Si mi pone un rato den sifranan, ta weta ku aña 2017 te ku 2020 tur aña mas o ménos 5 miyon florin tabata bai pa asfalt. 2017 te 2020 mas o ménos 5 miyon kada aña, mayoria, ke un 70% nei, tabata bai pa kaminda nobo i un 30% nei tabata pa bai pa mantenshon di kamindanan. Pero ya 2021 i 2022 no por aloká ningun fondo. Pa 2023, e aña aki, Parlamento a caba di pasa e presupuesto, caminda cu a aproba entre 1.6 y 1.7 miyon. Pa cumpli cu esey, mirando e costonan cu a aumenta, nos a percura pa aloca 2 miyon florin y esaki lo bay pa mantencion di nos careteranan. Mi a bisa cu den mi ministerio nos ta buscando di tur forma pa yega na fondonan adicional pa asina por aloca pa drecha e camindanan cu ta den mal estado y te cu ainda nos a logra un fondo adicional di un 4 miyon florin cu lo wordo inverti e aña aki na mantencion di caminda, caminda nobo y na scolnan, pasobra tin algun speelplaats tambe cu mester di atencion urgente. Pues esaki ta locual cu nos ta bay haci aña aki. E hecho cu nos camindanan ta den mal estado, e tin nos preocupacion, nos ta preocupa, pero nos ta trahando riba dje y si tur cos bay bon, nos tin 2 miyon aloca den e presupuesto caba pa mantencion y nos ta purbando di aloca un 4 miyon adicional cu nos lo presenta na Parlamento na momento cu nos bin cu e presupuesto supletorio, cu lo bay tambe pa careteranan nobo y pa scolnan. Banda di esaki, nos ta trahando riba loke nos yama un meerjarenplan, un plan di mas aña, esei termino largo, kico ta locual cu nos tin mester, un inventarisacion di tur e camindanan na Aruba y cuanto placa ta bay tin mester pa trece tur bek up to par, pa drecha tur y caminda cu mester asfalta tambe asfalta. Esaki ta un plan cu nos ta bay dividi e ora den 10 aña, pasobra ta hopi placa ta necesario cune. Claro, cuminsando cu esuna mas urgente prome y DOW tin un lista di criteria cu ta aplica pa defini cua ta mas urgente cu otronan. Pues, e ora nos ta traha e plan aki nan, e plan ta bay keda cla na fin di e cuartal aki, cu nos plan di maart 2023. E ora nos tin e plan cla, kico ta locual cu tin mester, tur e careteranan ta wordo inventarisa, nan tin un lista di criteria y prioridad. Y ora nos tin cu bay mira con nos bay financia e plan di 10 aña aki. Pasobra nos ta papiando kinan di bastante miyones di florin cu nos tin mester pa nos por drecha tur nos camindanan y nos careteranan. Mi lo tene inform, mi lo sigui duna informacion tocante di esaki. Nan ta trahando riba e meerjarenplan aki y pa fin di cuartal aki ora cu ta cla nos lo presente tambe na comunidad. Pues e problema di nos careteranan y cu nan ta den mal estado ta un problemanan, un problema cu tin mi hopi preocupa. E ta causa hopi molester y nos ta trahando cu prioridad riba dje y ohala cu pronto nos por trece e alivio cu tur hende ke mira den esaki.